Ces qhov teeb meem ntawm no no mas nej hais tias tus ntxhais thiab tus vauv no mas yeej yog hluas nkauj hluas nraug thaum yau yau muaj 12 13 xyoo, sib sib hlub sib sib nco, sib sib tseg tsis tau thiaj sib yuav no mas tsis yog li ntawd na. Nws tsis yog li ntawd lawm. Tus ntxhais los yeej tsis nyiam tus vauv ntawd li, tus niam tais los yeej tsis nyiam li. Lawv cia li lawv tuaj zij yom. Raws li Txawj Lwm hais tuaj xwb os. Txawj Lwm rov qab Meskas teb no mus txog mas Txawj Lwm muab tau 500 dollar pub rau tus txiv hluas uas nim no Vam Tooj no na. Txawj Lwm qhia peb yog kwv tij kwv npawg los peb yog yawm yij yawm dab ces peb ua dab tsi peb yeej sib qhia tas tas na thiaj paub tas tas li os. Txawj Lwm muab tau 500 pub rau Vam Tooj. Ces tom qab ntawd ces Vam Tooj tus vauv no tuaj zij Vam Tooj tus ntxhais no na. Tsis yog hluas nkauj hluas nraug zoo zoo os. Nws mas nws yuav nyiam tus ntxhais no, tsis tus ntxhais tsis nyiam nws na. Ces thaum no tus ntxhais los tsis nyiam, ho niam tais los yeej tsis nyiam na. Ces thaum no tuaj zij ces qhov teeb meem uas tam sim no Vam Tooj poj niam no tuag thiab Vam Tooj tus ntxhais tuag no ces tim Vam Tooj txoj kev ntshaw nyiaj na. Hais meej meej rau nej sawv daws na. Lawv tuaj zij ces lawv hais li cas los tsis tau ces hais ib ntsis tso ib choj, hais ib ntsis tso ib choj ces tso ob choj los xyov tseem ntau tshaj ob choj na. Mas Txawj Lwm qhia peb mas yog ob choj. Ces tso ob choj rau Vam Tooj lawm ces thaum no Vam Tooj cia muab tus ntxhais laub kiag rau Hmoob Xyooj lawm. Ces Vam Tooj tus poj niam tsis kam. Ces Vam Tooj thiaj muab Vam Tooj poj niam ntaus. Ces nkawd thiaj sib ntaus, ces Vam Tooj poj niam thiaj khiav mus rau tom Txawj Lwm tom nws tus nus ntawd. Thaum no Vam Tooj poj niam los khiav mus tom Txawj Lwm, ho tus ntxhais los khiav mus tom Txawj Lwm tib yam. Ces ob niam tub no tuag raws nkaus li qhov nkawd khiav mus tom Txawj Lwm tib yam nkaus na. Ces ob niam tub no khiav mus tom Txawj Lwm, ces thaum no Vam Tooj mam li lawv qab mus nrog Txawj Lwm sib tham. Txawj Lwm hais tias kom Vam Tooj nkawd ob niam txiv rov los tsev, Txawj Lwm ntuas Vam Tooj poj niam rov rau Vam Tooj kom rov los tsev, rooj tshoob mam ua tom qab. Ces Txawj Lwm ntuas Vam Tooj poj niam los rau Vam Tooj lawm tas mas Txawj Lwm mam ho ntuas tus ntxhais xeeb ntxwv ntawd, tus ntxhais ntawd, ntuas Vam Tooj tus ntxhais ntawd rau tus vauv dua. Ces thaum no Txawj Lwm ib leeg no Txawj Lwm ua ob txoj hauj lwm no na. Ces thaum no tus vauv mam ho tau tus ntxhais dua, ces rooj tshoob mam ua tom qab. Ces vim Vam Tooj koj yog kwv yog tij ntawm kuv, kuv yog Hmoob Yaj, koj yog Hmoob Yaj thiab, koj yog txiv hluas kuv yog txiv laus xwb na. Koj txoj kev ntshaw nyiaj no yog ua rau koj poj niam tuag thiab koj tus ntxhais tuag. Koj yuav tau paub txog li no na, koj tus poj niam thiab koj tus ntxhais no twb ob leeg ua nkauj fa rau tod, vim nkawd ob leeg tsis nyiam tus vauv no na. Ces koj yog tus muab yuam rau lawv muab nyiaj ntau rau koj ne, lawv ib sij tso ib choj ib sij tso ib choj rau koj ne, koj txoj kev ntshaw nyiaj ne. Tsis yog tias tub ntxhais tsis sib yeem ces kev thaum pib ntawd na, es txhob muab rau lawv na. Es yog yog tus pom tus qab thiab yog yog nkauj yog nraug zoo zoo sib yuav tiag tiag ces yeej tsis tuag li no li os. Koj yuav lawv nyiaj ntau heev lawm ne. Ces thaum no koj tus ntxhais ua neej tsis tau nrog lawv ces khiav khawb khuab ne, ces leej twg los yeej xav muab tua pov tseg xwb tiag. Yog kuv los kuv yeej xav muab tua pov tseg li os, yog kuv xiam nyiaj ntau lawm na. Ces Hmoob dev npua cai no ces nej hais tias, nej hais lo lus hais tias koj qaib pw kuv nkuaj, kuv os pw koj cooj ces tsuav nyiam xwb ces zij kiag zij kiag ces muab nyiaj xiab xwb ces tau ne. Ces koj yog ib tug yawm txiv uas lawv ib sij tso ib choj ib sij tso ib choj rau koj ces koj tau nyiaj ces koj cia li muab koj tus ntxhais thawb ntiag lawm xwb, koj tsis hais nrog kev nrog cai na. Es koj yog kuv tus txiv hluas thiab koj yog kuv kwv tij Hmoob Yaj thiab, ces kuv thiaj cem koj na. Kuv tsis thov txim koj li os, koj txoj kev ntshaw nyiaj na. Nyiaj txiag luag tias yog kua muag iab kua muag daw na. Koj tig cov lus hais rau cov neeg uas hais YouTube tuaj mas koj tig lus lawm os, koj hais tias nws yog hluas nkauj hluas nraug zoo zoo es sib tseg tsis taus es thiaj sib yuav no na. Nws hais tsis tau li, sib tseg tsis tau thiaj sib yuav lawm. Tsis yog li ntawd na, peb twb paub tag lawm na. Koj tus dab laug Txawj Lwm thiab peb no yog kwv yog tij na, yog ib tsev neeg na. Peb ua dab tsi peb sib paub na. Koj dag cov hais YouTube no hais tias nkawd nim yog nkauj yog nraug zoo zoo es hais tsis tau thiaj sib yuav lawm. Txawj Lwm tsis yog neeg dag, kuv qhia koj. Txawj Lwm peb yog kwv yog tij me me puag thaum ub los na. Peb nyob tom Pwv Xum tiaj yeej ho lawv nyob nraum Thab Xaij xwb na. Es lawv yog peb tus dab laug na, es peb khiav lawv xwb na. Es kuv niam yeej mus khiav tus dab laug Txiaj Vaj no xwb na. Es peb sib paub zoo zoo, peb yog kwv yog tij, yog kwv tij kwv npawg na. Mas koj tus Vam Tooj ntawm koj mas yog ib tug kwv tij uas ntshaw nyiaj dhau lawm na. Tam sim no mas koj tseem tso koj tus account nyiaj hauv thab na qha es leej twg muaj nyiaj ces xa los pub koj, koj txom nyem lawm. Yog koj txom nyem tab sis koj twb tau lawv nyiaj ntau ntau lawm ne, siv li ntawd xwb los mas. Ib tug uas yuav xa los pab koj yog kuv ntag, tab sis kuv tsis xa na, kuv qhia koj na. Koj ntshaw nyiaj dhau lawm, koj poj niam thiaj tuag thiab, koj tus ntxhais thiaj tuag. Yog kuv tus muam los yog kuv tus niam hluas kiag na, yog hais ntawm kwv tij kwv npawg thaum ub, yog kuv tij laug tsis tau nws tus niam laus thiab kuv tsis tau nws tus niam laus ces wb ob kwv tij no tsis tau nkawd ob tug viv ncaus npawg no ces tus ntawm koj yog wb tus muam xwb na. Tiam sis mas kuv tij laug los tau Txawj Lwm tus muam, kuv los kuj tau Txawj Lwm tus muam npawg thiab. Ces tus ntawm koj thiaj dhau los ua wb tus niam tais hluas lawm xwb na, koj thiaj ua txiv hluas xwb na. Mas Vam Tooj, koj txoj kev ntshaw nyiaj na, tam sim no tig los ua kua muag iab kua muag daw rau koj ne, koj yuav tau tseg txoj no txhob ua ntxiv lawm na. Koj tseem tshuav tub ntxhais cov yau tseem muaj na, tseg txoj kev ntshaw nyiaj no na. Kuv yuav tsis xa ib lub npib liab los rau koj li na, rau qhov kuv twb paub koj zoo zoo lawm ne. Tus kwv tij neej tsa twg, tus txheeb tus ze ho xav xa los los mas xa los pab koj. Kuv yog koj tus kwv tij, tus txiv laus thiab, tus kwv tij thiab na. Koj mas yog nyob ze mas muab koj tsuj ib lwm na. Ob tug ntawd twb tuag ces yuav tsis tua koj los tab sis mas yog nyob ze ces muab koj luam ib lwm na. Koj txoj kev ntshaw nyiaj na. Nqi ntxhais mas tsis yog ib ob choj no yuav tau os, kuv qhia koj. Nqi ntxhais mas yog hais nyiaj dollar xwb mas 160 txhiab na, koj thiaj tu ib tug ntxhais loj li ntawd na. Yog hais nyiaj Nplog xyov yog ntshe 160 lab na, los yog 1000 lab na, koj thiaj tu koj tus ntxhais loj li ntawd na. Nqi ntxhais nqi taub hau tsis ntau npaum ntawd lauj. Es koj yuav muab ob choj peb choj no ua nqi taub hau, es muab koj tus ntxhais muag kiag tuag kiag rau lawv, es zoo nkaus txog thaum lawv muab tua kiag pov tseg na. Tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj na, cov ntsoov hais tias ib tug nqi ntxhais nws tsis yog tsawg tsawg na. Nyob Amelikas teb no ib tug nqi ntxhais yog 160 txhiab thiaj yog na. Yog hais plaub tsib txhiab ces yog nqi noj nqi haus thiaj tsis tau suav ua nqi ntxhais li os. Ib tug nqi tub ib tug nqi ntxhais ces ntau npaum ntawd lauj. Ib tug me nyuam yug poob thav los mus tu txog 18 xyoo ces 160 txhiab dollar na, tsis hais tus tub los yog tus ntxhais na. Mas nqi tub nqi ntxhais mas yog npaum ntawd os. Mas tsis txhob muab yus tus me nyuam muag ib ob choj na. Koj nco ntsoov li ntawd na. Koj tsuas tso cai rau lawv ua lawv lub neej xwb. Ib lub npib liab twb tsis yuav na. Muaj npaum cas tseem muab pub rau muab phij cuam rau kom nws zoo xwb na. Txhob hais tias kom luag them rau koj na, es ib ob choj na. Txhob hais tias luag tham tsis tau los luag tso ib sij ib choj, ib sij ib choj ces koj tam sim laub ntiag koj tus neeg mus lawm, tsis yog li ntawd na. Cov Hmoob Xyooj no los khav khav thiab. Cov Hmoob Xyooj no los tus tub tham tsis tau luag tus ntxhais los niag tub ruam ruam npwb npwb awb vawb, yeej tsis txawj tham hluas nkauj li na. Mus txog tom tshav pob ces mus taw tes tias kuv nyiam tus no no ces cov niag kwv tij cia li zij kiag rau xwb. Es npaj muab nyiaj coj mus rau luag ces kom luag muab rau yus xwb. Npaj hais qhov hais tias peb qaib niam pw nej cooj nej os pw peb nkuaj. Npaj hais lo no xwb na, ces kom yeej xwb. Tab sis thaum tsam no nej paub lawm los, cov Hmoob Xyooj los tib yam nkaus li na Hmoob Xyooj. Nej cov nyiaj na, tig los ua kua muag iab kua muag daw rau nej xwb na. Nej cov nyiaj uas nej ib sij ib choj ib sij ib choj rau Vam Tooj na, nej tsis tau ib tug nyab los pab nej ne, nej tau kev ploj kev tuag xwb ne. Nej tau nej tus tub mus nyob nram nkuaj xwb ne. Nej tseg txoj kev ua li no na. Cov kwv tij Hmoob Xyooj lossis cov neej tsa Hmoob Xyooj na, nej yog kuv cov neej tsa thiab, kuv poj niam yog nej cov Hmoob Xyooj, nkauj Hmoob Xyooj na. Yog cov Hmoob Xyooj no mos thiab. Kuv yawm txiv ces txawm yog uas Txiaj Vaj, tus Txiaj Vaj no ntag. Kuv yawm txiv ces txawm yog tus dab laug Txiaj Vaj Vaj no, Txawj Lwm lawv txiv no tus dab laug ntag na. Tej zaum nej yuav yog lawv pab thiab los kuj yog, tej zaum nej kuj yuav tsis yog lawv pab. Thov txim ntau, tsuav yog Hmoob Xyooj xwb ces nej yog txheeb yog ze, yog dab laug tag nrho, yog niam yog txiv, yog neej yog tsav na. Tiam sis nej txhob siv lub maib uas npwb npwb es ruam ruam zoo li no ntxiv lawm na. Nej lub maib npwb npwb ruam ruam no mas ob zaug rau zaum no lawm. Zaum thib ib, 1575 na, nyaj yog tsis yog nej pab los kuj yog thiab los kuj muaj. 1575 ntawd nej tuaj ua tib yam nkaus li no rau Tooj Khwb Vaj tus ntxhais nyob Phu Mam Thaub. Tooj Khwb Vaj tus ntxhais tam sim no nyob Amelikas teb no na. Nej tuaj tso tej tus tub npwb npwb tuaj ces yeej tham tsis tau li ces tuaj txog ces taw tes tias nyiam tus twg ces nyiam tus ntawd no ces zij kiag thiab xwb. Nej siv tib lub maib no thiab, ib sij ib choj ib sij ib choj rau Tooj Khwb thiab, ces Tooj Khwb muab laub kiag rau cov Hmoob Xyooj nyob tej maib phaij ntawd, tus coj yog Paj Tsu ntawd na. Ces thaum no laub kiag ces lawv muab kwv kiag lawm, txog pem roob xwb ces khiav kiag tom hav zoov lawm. Ces lawv nrhiav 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 tau ob peb hnub mas tau rov qab tuaj nram neej tsa lawm. Tooj Khwb rov qab muab laub kiag mus, ces coj mus tau ob peb hnub rau tej maib phaij ces rov tuaj ua tshoob. Kuv yuav tsis hais tej qhov qab rooj uas phem phem tsis zoo hais na, kuv tsuas hais qhov zoo xwb. Rov tuaj ua tshoob ces Tooj Khwb tus ntxhais mas hu Mim no na. Rov tuaj ua tshoob ces Mim hais kiag ib tshob dej ywg kiag qhov cub tuag tas. Tom qab ntawd ces peb thiaj li ua Cob Fab, Cob Fab Vam Kaim na. Ces peb cov Hmoob Yaj ces peb mus nraum Nas Khuab thawj peb cov kwv tij Hmoob Yaj nraud lawm. Ho Tooj Khwb tus kwv uas Xaiv Nplooj, kuv yog tus nrog nraim Xaiv Nplooj thiab Vam Kaim ntag na. Tab sis kuv hais dhau zog lawm, kuv rov qab hais ib qho ntxiv rau. Ces thaum no Tooj Khwb tus kwv Xaiv Nplooj ntawd los mus, lawv rov qab los mus nrog Vam Kaim, lawv rov qab los mus Phu Mam Thaub ces Nyab Laj tso 60 ces Xaiv Nplooj tuag lawm. Ces thaum no Tooj Khwb lawv cov Hmoob Vaj thiab cov Hmoob Xyooj lawv los mus hla Naj Khoom. Ces Tooj Khwb tus vauv ntawd thiaj tuag hauv Naj Khoom lawm ne, tim qhov txhaub dej rau qhov cub na, tim qhov nej khav nej muaj nyiaj na. Nej lub maib no mas nej tseg na cov kwv tij Hmoob Xyooj na, cov me neej tsa Hmoob Xyooj. Txoj kev khav muaj nyiaj ces nyiaj txiag yog kua muag iab kua muag daw na. Ces hais kwv tij Hmoob Xyooj cia nej ua ob zaug rau zaum no los, nej ua ib zaug ntawd nej tus tub tuag, ces tus nyab thiaj tsis tuag. Tus nyab yog Tooj Khwb tus ntxhais hu ua Mim na. Ces tus nyab los dhau Thaib teb lawm, ces nej tus tub poob dej tuag lawm, vim qhov txhaub dej rau qhov cub ne, tua lawv taws ne. Zoo nkaus li tseem hais tias mus ncaws taw lub rooj cawv ncuav tas thiab sub no, tab sis kuv tsis paub qhov no zoo, kuv tsuas paub meej qhov hais tias txhaub dej qhov cub xwb na. Vim tej tus tub npwb npwb tham tsis tau luag ces tuaj zij luag na, ces luag tsis yuav yus na. Ces tus uas tam sim no, ob niam tub tuag tas no los yog tib kab no na. Ces thaum pib twb tsis yuav lawm na, es ob niam tub no thiaj khiav tuaj rau tom Txawj Lwm na. Ces tam sim no ob niam tub no tuag tib yam nkaus li ntawd. Ob niam tub ua nkauj fa tuaj, tam sim no ob niam tub ua nkauj fa lawm thiab ne. Txoj kev ntshaw nyiaj na ntawm peb Hmoob na, tsis yog txhua txhua tus tab sis tus puav ces coj li no na. Es kuv yeej paub hais tias Tooj Khwb tus ntxhais yog leej twg tus poj niam tab sis kuv tsis hais. Tooj Khwb tus ntxhais yeej nyob teb chaws no, nyob California. Tus txiv los ua lag luam rau ub rau no. Tej zaum nej sawv daws yeej paub paub lawm los lwm tus paub ces kuv tsis tau tso cai tias yog leej twg tus poj niam no na tam sim no. Tam sim no nws tus txiv tshiab, nws yeej muaj txiv khov kho lawm, muaj lub neej tshiab lawm, tiam sis tsis yog poj niam Hmoob Xyooj lawm os. Es cov me kwv tij Hmoob Xyooj, tseg lub maib uas khav qhov muaj nyiaj, mus tom tshav pob ces taw tes rau luag tej ces zij xwb na, tsum lub maib no na. Tiam 21 no tsis yog li ntawd los, nej siv li no ces ua rau nej poob nyiaj thiab, neeg tseem tuag thiab, ib tug tseem raug mus kaw lawm thiab. Qhov twg los yog peb cov me Hmoob na, tus twg los peb hlub tas li na. Tus tuag lawm los yog peb neeg, tus uas mus nyob nram nkuaj los yog peb neeg tib si. Es cov me kwv tij, nej ces kuv tsis cem nej ntau, tiam sis kuv tus me kwv tij uas Vam Tooj na, tus ntshaw ntshaw nyiaj ces yog koj xwb na. Yog koj tsis mus txais luag cov nyiaj thiab koj tsis muab koj tus ntxhais laub rau ces yeej tsis muaj cov teeb meem zoo li tam sim no na. Koj txhob xav tias kuv lam dag os. Qhov dag thiab tiag los Txawj Lwm, Txawj Lwm ciaj los Txawj Lwm ev, Txawj Lwm twb tuag lawm los Txawj Lwm ev nej tej no na. Yog qhov tej no yog Txawj Lwm hais tuaj, kuv nyob puag Meskas na. Txawj Lwm hu xov tooj tuaj qhia txhua yam no. Vim rau peb yog kwv yog tij ne, yog muam yog yawm yij ne, es ib txwm yeej loj hlob ua ke ne. Yog li no ces kuv tsuas hais li no xwb na, tsis hais ntau tshaj no na. Tas nrog Hmoob nyob thoob qab ntuj no tsis txhob ntshaw nyiaj na. Ntshaw nyiaj kuj mus khwv los as. Yog muaj tej tub tej ntxhais muag li no, muab muag li no ces luag yug los ua neeg ib zaug xwb ntag, luag tsis xav yuav tus neeg uas luag tsis nyiam na. Ces luag twb khiav khawv khuav khiav khawv khuav txog thaum luag tuag tias luag tuag zoo tshaj rau qhov luag nrog koj nyob luag yuav koj na. Cov me kwv tij Hmoob Xyooj, nej twb zoo nraug na, nej tsis dab tuag li kuv ne. Zoo zoo nraug cas tsis txawj tham hluas nkauj li, npaj mus zij luag tej xwb. Tus dab dab tuag li kuv no na, kuv twb tsis zij na. Zij poj niam mas txaj muag kawg nkaus li os, zoo nkaus cov niag dev daj caum tom tej kev xwb na. Es tas teb tas chaw tuaj xauj tuaj ntsia na. Yuav muab nej ntsej muag ntsaws qhov twg los tsis paub ntsaws, cas nej tsis txaj muag li. Tseg txoj kev zij poj niam txij hnub no mus na. Ces Hmoob Nyab Laj zij poj niam tiam sis mas tsis yog Hmoob Nplog tsis txawj zij os. Kuv tus no zij los lawm ntau, tab sis tsuas yog txawv zog lawv me ntsis xwb. Peb zij ces peb hais cai, thiab tus hluas nkauj kom peb zij mas peb mam zij. Tus hluas nkauj tias yog koj tsis zij ua ntsej ua muag ces kuv tsis yuav. Es koj zij kom kuv tau ntsej muag no mas peb thiaj zij os. Peb tsis yog ncaj lawv poj niam los loj xov zij li. Pom luag ntxhais zoo nkauj xwb ces loj xov zij li. Zij tej chim mas tseem zij tau lawv tus poj niam thiab, tseem cauj txim tau plaub thiab na. Nej tseg qhov no na. Yog nyuag tub ruam ruam ntawd ces tsis tas yuav yuav poj niam rau na. Yuav poj niam rau los yog ua vij ua tswv ua dab ua npog li tam sim no xwb na. Mas cov kwv tij Hmoob Xyooj, nej twb ua tau ob tug los no lawm na, nej tsum na. Tus twg tsis txawj tham hluas nkauj ces tsum xwb os, tsis yog yuav mus taw tes es yuav zij li nej ua no na. Tej no mas yeej muaj tseeb tseeb os tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob lub ntiaj teb no. Nej hnov lawv hais na, lawv hais tias tus Huaj Vam tsis sub yom, tus Huaj Vam hais mas hais li ntawd, tiam sis Huaj Vam twb tsis paub dab tsi ne. Qhia li cas rau Huaj Vam hais ces Huaj Vam kuj hais xwb. Tej no los peb yeej zam txim tau rau Huaj Vam na. Huaj Vam tsis paub dab tsi na, peb yog cov paub na. Nws pib puag thaum hauv paus los lawm na. Tham li no xwb na, thov txim ntau, qhov twg ho siab lawm los thov zam txim thiab. Es tus txiv hluas los tus kwv tij, txij hnub no mus koj tseg kiag qhov uas koj ntshaw nyiaj xwb mas hais lo no nkaus xwb. Peb sib ntsib dua na. Koj tsis tas yuav teb tuaj rau kuv hais tias li ub li no, kuv paub koj zoo zoo lawm na. Txawj Lwm twb yog koj tus dab laug ne. Yog hais tias kuv yog koj tus dab laug tib si os. Yog txiv laus thiab yog dab laug tib si rau kuv yog tus nus npaws ne. Sib ntsib li no xwb na. Yog hais tias muaj lus nug dab tsi los yeej meem comment tuaj, thiab ho kom lawv hais dua tuaj thiab koj hais kiag tuaj los tau. Tab sis kuv xav tias hu xov tooj kiag tuaj rau kuv los tau, kuv twb yog koj tus kwv tij ne, kuv twb yog koj tus txiv laus thiab tus kwv tij ne. Muaj Facebook tib si rau Looj lawm na, koj tus dab laug Looj na. Es kuv yog koj tus kwv tij thiab yog tus txiv laus thiab, muaj dab tsi los kav tsij hu tuaj nrog kuv tham na. Es kuv muab koj cem kom ntau tshaj no ntxiv. Li no xwb na, sib ntsib dua.